ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلناها على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا إنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا وعمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن يدعو من دونه إله غير لا إله إلا الله هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ يعتزلهم وما يعبدون إلا الله فعلوا إلى الكهف ينشر لهم ربكم من رحمته ويحيي لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا نحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تغلبوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم يعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقل ادعوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالخير ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم وربي يعلم بعدتهم ما يعلمون إلا قليل ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستحي فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمه ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تؤذيهم ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا وتجنبه وكان حمده فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا عددنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب
والسائل مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لنهدي أجرهم من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أسرار كتاب ويلبسون ثيابا خضرا من السدس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من عنب وحفظناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر وقال لصاحبه وهو يحاوره أن أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو يقول لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رزقنا ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه ويحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن الله ربي ولا أشرك به أحدا ولم تفتح له ولولا إذ دخلت الجنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترجعنا قال إنما له ولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من الجنة ويرسل عليها حسبانا من السماء ويسقي صعيدا زرقا ويسقي ماء غورا فلم يستطيع له طلبا وغلظ بثمره حصبا يملك كفيه على ما ألقى فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تقل له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا ويوم نسير الجبال ترى الأرض وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعلكم موعدا ووضع الكتاب وترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقول يا ليتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم أمنوا بئس للظالمين بدلا ما أشهدهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا ويوم يقوم نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار وظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن لكل الناس من كل مثل فكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم عذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا من قبل يزيدوا في الأرض واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فرفعنا ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا في آيات أخرى وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا فتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا
وإذا قال أبو سلمة لا أبلغ حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حكما فلما بلغ مجمع بينهما نسيا وتوبا فاتخذ سبيله في الباب سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا ولقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إن أوينا إلى الصخرة الهدى فإني نسيت القوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة منا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أجد لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أعرفت لتغرق أهلها لقد جئت شيئا بعمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تحرمني من أمري يسرا فانطلقا حتى إذا لقي غلام فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا Qauluhu dinasib bahas ada istiqdad bisa sholawat yang putih halaman berapa ya? Halaman 30. Kalau yang putih halaman 30. Kalau yang putih halaman 37. Bismillahirrahmanirrahim. Summa idas farrat asyamsu. Summa idas farrat asyamsu. Kemudian bila telah memutih asyamsu matahari. Kalau matahari yang kuning maksudnya itu sudah sore. Dari Kalau yang putih 39. 39. Garis kelima. Dari bawah. Kalau yang kuning halaman 30. Garis ke 6 dari bawah. Kalau summa idas farrat, kemudian apabila telah memenuhi apa asyamsu matahari sudah sore, fajtahid maka bersungguh-sungguhlah engkau antamuda untuk kembali engkau ilal masjid ke masjid lagi qabla al-ghurubi sebelum terbenamnya matahari.
persiapan udah mulai kuning, udah mau maghrib, siap-siap untuk ke masjid lagi. Watashtaghila, dan menyibukkan diri, hendaknya menyibukkan diri engkau bitasbihi, dengan membaca subhanallah, wal istighfari, dan membaca astagfirullah. Fa inna fadla hadzal waqti, karena sesungguhnya keutamaan waktu ini, waktu sore menjelang maghrib, waktu matahari menguning, waktu senja, ini diisi dengan tasbih, dengan istighfar, karena keutamaan waktu ini sama kafal 5 seperti keutamaan waktu qabla tulu'i, sebelum terbitnya matahari. Ini keutamaan waktu sore sama kayak keutamaan waktu pagi. Artinya sebelum matahari terbenam sama kayak sebelum matahari terbit. Di situ waktu mustajab, waktu doa-doa dikabulkan. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Ini dalam surah Toha ayat 130. Wasabbih, dan bertasbihlah engkau bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu, qabla tulu'i syamsi, sebelum terbitnya matahari, wa qabla ghurubiha, dan sebelum terbenamnya matahari. Kemudian kalau yang ke masjid, waqara, dan bacalah engkau qabla ghurubi syamsi, sebelum terbenamnya matahari. Sebelum terbenam matahari, baca surah wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Baca wasyamsi wa duhaha. Juga baca wal laili idza yaghsha. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal untha inna sa'yakum lashatta wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى
ولسوف يرضى والمعوذتين dan surat Al-Qudud dua surat Al-Qudud. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sebelum matahari terbenam, baca wasyamsi wa duhaha, sama surah wal-laili idza yaghsha, sama surah qul a'udzu birabbil falaq, sama surah qul a'udzu birabbin nas. Lalu kemudian wal taghrub, maka terbenamlah alaika di atasmu asyamsu, matahari. Berbarengan dengan kita lagi baca itu, matahari terbenam. Wa anta, sedangkan engkau beristighfar, dalam keadaan beristighfar. Nah, ini barengin kira-kira sama sunset lah. Jadi kalau sama sunset baca surah Asy-Syams, baca surah Al-Lail, baca surah Al-Mu'awwidhatain. Terbenam matahari, kita dalam keadaan sedang istighfar. Habis itu langsung, habis matahari terbenam, selesai semuanya tenggelam, faidah samir, kalau kemudian sambil terdengar adzan masuk waktu maghrib. Faidah samita, lalu apabila mendengar engkau al-adana, suara adzan, fajibu, maka jawablah adzan itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bacaannya sama, kecuali nanti pas dibacaan hayya 'alas shalah, la haula wala quwwata illa billah, hayya 'alal falah, la haula wala quwwata illa billah. Selesai adzan, waqul dan bacalah ba'da setelah adzan, Allahumma inni as'aluka inda iqbali laylika wa idbari naharika wa huduri sholatika wa aswati du'atika antuqtiya Muhammadan, kasih alif itu, habis dal ada alifnya, baru nanti al-wasilata, ad-du'a, lanjutkan doanya kama sabaqah, sebagaimana yang sudah tertulis, yang sudah tersebut di bab depan. Al-wasilah wal fadilah wasyaraf wa darajatul aliyah ar-rafi'ah wa asbu maqama mahmudan alladhi wa'ata innaka la tuhlibul mi'ad. Lengkap doa selengkapnya seperti itu. Artinya Allahumma ya Allah, ini sesungguhnya aku as'aluka, meminta kepadamu, indah iqbali lailika, ketika datangnya malam, wa idbari naharika, dan hilangnya siang, wa huduri sholatika, dan hadirnya waktu sholat, wa aswati du'atika, dan terdengarnya suara-suara pemanggil, antu ia meminta, antu ia hendaknya engkau sudi memberikan Muhammad, dan kepada Nabi Muhammad al-wasilata,
perantaraan. Makanya kita kalau doa selalu baca sebelumnya baca Fatihah kepada Nabi Muhammad SAW sebagai wasilah, sebagai perantara. Kalau kita mau doa langsung sebenarnya langsung kepada Allah. Doa itu ya langsung kepada Allah. Cuma kita pakai perantara Nabi Muhammad supaya sampai. Terus doa juga kalau kita berhubungan ziarah kubur. Ziarah kubur itu ya tetap sunnah, hukumnya sunnah. Lalu kemudian kita datang ke kuburan itu bukan kita minta sama orang yang udah dikubur itu, bukan. Tapi wasilah perantara orang ini kita yakin orang ini orang soleh. Kita berwasilah lewat yang dikubur di sini karena kita yakin ini orang soleh, orang alim, ini wali Allah, kekasih Allah. Lalu kita juga ziarah kepada orang tua kita, kepada keturunan kita, leluhur kita. Itu bukan untuk minta kepada kuburan, tapi untuk mendoakan ahli kubur yang ada di situ. Berdoa di mana aja boleh. Makanya rugi kalau ada orang yang bilang kuburan ziarah kubur itu haram, bid'ah, khurafat. Itu rugi karena berarti mereka nggak pernah doain orang yang menjadi kuburan, atau bisa jadi nggak pernah berwasilah karena dia mau langsung doa kepada Allah. Tahlilan di kuburan badannya bid'ah, itu rugi. Yang namanya tahlilan itu ya baca la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah itu. Ada orang yang bilang di kuburan katanya kafir loh. Padahal orang kafir kalau baca la ilaha illallah jadi Islam. Masa kita orang Islam baca la ilaha illallah jadi kafir? Itu lucu orang-orang itu. Orang kafir aja kalau baca la ilaha illallah jadi Islam. Kita baca la ilaha illallah malah jadi kafir. Nah, jadi nggak boleh ini karena la ilaha illallah itu justru menjadi bacaan yang membuat orang kafir menjadi selamat, dan bahkan kita itu juga bisa disurga dengan kalimat itu. Karena miftahul jannah la ilaha illallah. Wasilah, ini beda antara wasilah nanti dengan kita minta kepada. Lanjut. Summa sholli fardhu. Summa sholli, kemudian sholatlah atau al-fardhu, sholat fardhu maghrib. Ba'da jawabil mu'addi, setelah menjawab mu'addi orang yang ada tadi. Wal iqamah, dan menjawab qamat, dan setelah qamat. Sholat maghrib 3 rakaat seperti biasa. Selesai sholat maghrib 3 rakaat seperti biasa. Washolli, dan sholatlah engkau ba'da, setelah sholat maghrib, setelah sholat fardu, qabla an tatakallama, sebelum ngobrol dan sebelum engkau berbicara. Habis sholat fardu, sebelum engkau berbicara, rakaat 2 rakaat bagiannya. Wa 2 rakaat ini rotibal maghribi, menjadi